Salvete omnes, aut salvete plurimum ut non nulli dicunt. Augustus iam loquor, ab amicis Augustus vocor. Anglicae, Gus, vocor ab amicis, magistris optimis, ab inimicis. Se, ut nuperime meo in colloquio iam explicavi, iter feci duas an tres horas. Ergo non hodie versor, non hodie sum mea indiaeta. Ubi sim nunc forsitan rogatis. Bene, ergo. Ecce. Iam sedeo prope aquam, et sedeo in litore. Et videtur litus, mihi videtur litus, sicut litus prope mare. Sed aqua post me, aqua post me, non est mare, est flumen maximum, in Virginia. Ergo, nominator Anglicae, Potomac, est flumen Potomac. Potomac, forsitan non est verbum Anglicam, est verbum aboriginale, nescio. Sed, iam, tam maximum hoc in loco est flumen Potomac, ut sicut mare videatur, ergo litus est locus in quo multi homines iam quiescunt nunc, iam sub sole sedent aut jacent, ergo est locus benignus et amoenus, et mihi valde placet iter facere ad litus, ad mare, sed ad fluvium Potomacum, ignosca, fluvium Potomac. Bene, ergo, sed quia sol iam in caelo est dies optimus, et quoqua quia iam esurio, est tempus valedicendi, ergo, valete omnes.